Mae ras rhwng Hillary Clinton a Donald Trump I arwain America yn cyflymu fwy. Nos Lun fe aethon nhw benben mewn dadl deledu, y cyntaf mewn cyfres o dair. Fe siaradau sydd gyda Cerys Cwow, Cymraeg sy'n byw yn Efrog Newydd, I gael ei barn hi. Fe wyliau i'r ddadl wrth gwrs rhwng Trump a Clinton nos Lun. Pwy I ti'n cefnogi yn bersonol yn y ras? Mas o'r ddoi nhw, Hillary. I fod onest, fi ddim yn rhy hoff o Hillary. Fi'n credu bod gallen ni wneud llawer yn well na Hillary, bod mae'n fath o'r system. Fi ddim yn credu bod hi'n rhywun sy'n onest. Ond wedi gweud na, beth yw'r dewis I dynnu. Fi'n credu pan mae'n dod lawr I fe, lesser of two evils yw'r sefyllfa sydd da ni. A fi'n gobeithio'n fawr iawn bydd Hillary yn llwyddiannus mis Tachwedd. Wel, y consensus yw wrth gwrs taw Clinton yn illodd y ddadl. Ti'n cytuno dyna? Fi'n credu nath I ymateb yn dda iddo fe, oedd ydi atebion da iddo fe, fel nath I ddelio gyda'r cwestiwn am yr e-mails, a nath I ymddihiro hwnna, nath I just gair y sgwrs na I lawr yn eitha cyflym. Fi'n credu taw hi oedd y gorau, hi oedd mwyaf presidential o'r ddoi o'n nhw. Oedd dros y lle I gyd. Weithiau jyst yn siarad a le ddechreuodd y frawddeg na, a le orffennodd y frawddeg na, dim clyw. Wel, felly, wrth wylio dadl te rhwng Trump a Clinton, pa themau neu pa bynciau sy'n bwysicau I bobl ti'n credu yn America? I mwyafrif America, mae'r economi yn hynod o bwysig. Mae swyddi yn hynod o bwysig, a pwy sy'n mynd I gallu wneud yn siŵr bod yr economi yn mynd I wella dros y blynyddoedd nesaf. Ni wedi gwella lot dros oedd ar 2008, ond mae rhaid I weld hwnna yn cario ymlaen i'r dyfodol. Fi'n credu bod ISIS a terrorism yn bwysig. Yn Efrog Newydd yn wedig eithon ni bach o ofyn cwbl o nosau nhw gyda cwbl o bombs yn Chelsea. Bod Efrog Newydd yn ddinas resilient iawn, a ni'n cario ymlaen. Mae'r math na bethau yn gorfod bod ar top y meddwl ni. Yn edrych ymlaen nawr te'r wythnosau nesaf, fe wedodd Trump ar ôl y ddadl nos Lun I fod am daron fwy caled y tro nesaf. Ti'n credu taw fe falle fydd yn ennill y ddadl nesaf? Sa'n gwybod, bydden ni'n gobeithio bod rhywun paratoi tipyn bach yn well ar gyfer y ddadl nesaf, ond fi'n credu bydd yn dibynnu siwr bydd hi'n ymateb iddo fe. Fi'n credu mae hi wedi paratoi lot at y ddadl diwethaf, fydd hi'n wneud yr un peth i'r un nesaf. A mwy na thebyg yn edrych iddo fe I fod felly tymor bach mwy personol ati hi. A byddwn ni'n meddwl bod hi'n eitha fel cool, under pressure byddwn ni'n meddwl, a fi'n credu bydd hi dal yn gallu dod mas o'r ddadl yn llwyddiannus.